Witamy serdecznie. Dzisiaj korzystamy z pięknej pogody w Holandii, co rzadko się zdarza, że jest tu tak ładne słońce jak dzisiaj i postanowiliśmy się wybrać do skansenu wiatraków. Później odwiedzimy jeszcze miasteczko Zaandam, korzystając z tego, że jesteśmy właśnie w tej lokalizacji i wybierzemy się tam na centrum, ale teraz najpierw idziemy tutaj na spacerek wokół wiatraków i może odwiedzimy również jakieś muzeum. Niestety jest sezon zimowy i część jest zamknięta, więc nie będziemy mogli skorzystać ze wszystkiego. I zapraszamy do oglądania. Bilet wstępu kosztuje 29,50 € dla osoby dorosłej i 20 € dla dzieci. Bilet ten upoważnia do wejścia do wszystkich muzeów oraz mylów znajdujących się tutaj. Można go zakupić w punkcie informacyjnym na miejscu lub przez internet. Trzeba jednak zaznaczyć, że jeśli zakupimy bilet przez stronę internetową, to po dotarciu do skansenu musimy bilet elektroniczny wymienić na papierowy i możemy to zrobić w punkcie informacyjnym lub w jednym z muzeów. Mamy tu również możliwość zakupienia biletu do każdego z miejsc indywidualnie i skorzystania tylko z tych wybranych przez nas. Naszą dzisiejszą wycieczkę rozpoczynamy tutaj z parkingu przy Zans Muzeum. Jest to dość duży parking. Jest tutaj parking i dla osobówek, i dla busów, również autokarów. Osobówka kosztuje tutaj 15 € za cały dzień. Płaci się przy wyjeździe kartą, a jeżeli będzie problem, to musimy udać się tutaj do tego czarnego budynku przed nami, który jest, i tam opłacić. Już na początku mamy tutaj całą mapę, plan, gdzie możemy iść i co możemy zwiedzać. Aktualnie znajdujemy się tutaj, w tym miejscu jest właśnie muzeum i będziemy sobie tędy szli tutaj między tymi budynkami i będziemy chcieli przejść tutaj całość pod te wiatraki, aż tam do muzeum. Mam nadzieję, że nam się to uda. Zanses Hans to skansen z tradycyjnymi holenderskimi domami, wiatrakami i warsztatami rzemieślniczymi, który przyciąga tłumy turystów z całego świata. Oczywiście nie może zabraknąć tutaj sklepów z pamiątkami po jednej i po drugiej stronie. My na pewno chcemy kupić magnes. Oczywiście w sklepie z pamiątkami nie może zabraknąć nieodzownego atrybutu, który jest potrzebny w Holandii, czyli płaszczyków przeciwdeszczowych. Taka kurteczka 80 €. A my idziemy szukać magnesu. Był bardzo mały wybór magnesów, ale my zdecydowaliśmy się na taki w cenie 3 €. Zanses Hans to największa atrakcja turystyczna w tym regionie. To żywy skansen, gdzie można zobaczyć działające młyny, warsztaty rzemieślnicze i tradycyjne drewniane domy. Można tu także skosztować holenderskich serów i zobaczyć, jak powstają słynne drewniane chodaki. Do Muzeum Chodaków wejście jest bezpłatne, a pokazy produkcji chodaków odbywają się regularnie przez cały dzień. Jest to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc w skansenie. Możemy tu zobaczyć ekspozycję chodaków z różnych epok i regionów, w tym ręcznie malowane buty ślubne i ozdobne modele. Atrakcją tego muzeum jest pokaz produkcji chodaków, podczas którego widzimy, jak ręcznie i maszynowo rzemieślnicy wyrabiają drewniane buty. Dawniej produkcja chodaków trwała nawet kilka godzin, ale dzięki nowoczesnym maszynom teraz trwa to kilka minut. Tradycyjne chodaki były noszone w Holandii od XIII wieku, a wykonywano je głównie z miękkiego drewna, np. topoli czy wierzby. Były popularne wśród robotników, ponieważ chroniły stopy przed wilgocią i urazami. Są tak wytrzymałe, że niektórzy rolnicy wciąż ich używają, zwłaszcza na podmokłych terenach. Ciekawostką jest to, że w niektórych częściach Holandii nadal organizuje się śluby w drewnianych chodakach. W muzeum znajduje się także sklep z pamiątkami, gdzie możemy kupić tradycyjne chodaki do noszenia lub dekoracyjne, a także magnesy czy miniaturki wiatraków oraz wiele innych pamiątek. Tutaj znajduje się gigantyczny chodak, do którego można wejść i zrobić sobie zdjęcie. Zanses Hans to jedno z najlepszych miejsc, aby poczuć klimat tradycyjnej Holandii. Możemy tu spędzić kilka godzin lub cały dzień, łącząc zwiedzanie z relaksem nad rzeką.
Jeśli ktoś ma ochotę poznać historię serowarstwa, spróbować lokalnych smaków i kupić oryginalny holenderski ser, to warto zajrzeć do Muzeum Sera, gdzie wejście jest bezpłatne. Rzemieślnicy prezentują tu tradycyjne metody wytwarzania sera, od dojenia krów po proces dojrzewania. Zobaczymy tu stare narzędzia, które służyły do produkcji sera i dowiemy się, jak rozwijała się tradycja serowarstwa w Holandii. Trzeba zaznaczyć, że kraj ten jest jednym z największych eksporterów sera na świecie, a tradycja jego produkcji sięga setek lat. W niektórych miastach, takich jak Alkmaar czy Edam, wciąż odbywają się tradycyjne targi serowe, gdzie ser jest ważony i sprzedawany w historyczny sposób. Ciekawostką jest to, że żółty kolor skórki sera Gouda pochodzi z wosku, który chroni ser przed wysychaniem. Z muzeum bezpośrednio przechodzimy do sklepu z serami i wybór jest tutaj ogromny, naprawdę. I nie tylko w serach, ale właśnie różnych przetworach, przyprawach. Taki zestaw pamiątkowy kosztuje 25-26 euro. A te serki są po 14. Zanim coś wybierzemy, żeby sobie kupić jakiś serek, to mamy tutaj możliwość degustacji, spróbowania i wybrania tego, który nam najbardziej odpowiada. W muzeum można spróbować zarówno klasycznych smaków, jak i bardziej unikalnych wersji, np. sera z ziołami, truflami, cebulą czy chili. Zanses Hans to jedno z najbardziej malowniczych miejsc w Holandii, które przyciąga turystów z całego świata. To nie tylko skansen, ale także żywa wioska, gdzie ludzie nadal mieszkają i pracują, pielęgnując dawne tradycje. Region Zan jest jednym z pierwszych obszarów uprzemysłowionych w Europie. W XVII i XVIII wieku działało tutaj około 600 wiatraków, które napędzały rozwój przemysłu, m.in. przetwórstwa drewna, kakao, oleju, musztardy i farb. W latach 60. XX wieku, aby chronić dziedzictwo regionu, zaczęto przenosić oryginalne budynki i młyny do specjalnie stworzonej przestrzeni i tak powstało Zanses Hans. Dziś jest to jeden z najlepszych przykładów zachowanej architektury i rzemiosła z czasów Złotego wieku Holandii. W Zanses Hans każdy z wiatraków ma swoją funkcję, a wiele z nich nadal działa. Decat to jeden z najbardziej znanych i unikalnych wiatraków, a jednocześnie jedyny na świecie funkcjonujący młyn produkujący farby. Wejście do środka kosztuje 7,50 € dla osoby dorosłej i 3,75 dla dzieci. Został zbudowany w 1646 roku jako młyn do mielenia torfu na proch strzelniczy, ale w 1782 roku został częściowo przebudowany na młyn do mielenia pigmentów używanych do produkcji farb. Natomiast w 1960 roku został częściowo odbudowany po pożarze, wykorzystując do tego elementy innego historycznego młyna. Napędzany jest wiatrem, mieli minerały i substancje organiczne, np. kredę, na drobny proszek, który służy do tworzenia farb. W środku zobaczymy pełno drewnianych mechanizmów i kamieni młyńskich, które mielą surowce na pigmenty. Możemy tu także zobaczyć, jak dawniej produkowano naturalne farby, które były używane do malowania domów, statków i dzieł sztuki. Atrakcją tego miejsca jest to, że możemy wejść na taras widokowy, z którego rozciąga się piękny widok na Zanses Hans i inne wiatraki. W środku znajduje się sklep, gdzie można kupić pamiątki oraz tradycyjne holenderskie pigmenty i farby. Wiatraki są sercem skansenu, gdzie każdy z nich pełni swoją rolę. Oprócz produkcji farb jest tu młyn olejowy, który przerabiał nasiona na olej jadalny, czy tartak napędzany wiatrem, gdzie można zobaczyć, jak dawniej cięto drewno. Niestety podczas naszej wizyty niektóre z tych miejsc były zamknięte. Oprócz wiatraków atrakcją jest tu Muzeum Zans oraz Muzeum Czekolady. Zans Muzeum prezentuje historię przemysłu w regionie. Można tam zobaczyć dawne maszyny, tradycyjne stroje i dzieła sztuki związane z Zan. Holandia była kiedyś jednym z najważniejszych importerów kakao w Europie,
a w Muzeum Czekolady można dowiedzieć się, jak ona powstaje, a nawet zrobić swoją własną tabliczkę. Wioska składa się z pięknych, zielonych, drewnianych domów, które są zamieszkane lub służą jako sklepy i muzea. Jest to doskonałe miejsce na spacer, ale również możemy zwiedzić okolicę z pokładu łodzi, co daje unikalną perspektywę na wiatraki i domy. Zandsens to jedno z najczęściej fotografowanych miejsc w Holandii, a charakterystyczne wiatraki i domy są ikoną tego kraju. W skansenie kręcono filmy i reklamy, a jego krajobrazy były inspiracją dla wielu artystów. Ciekawostką jest to, że większość budynków jest zielona, ponieważ dawniej był to najtańszy pigment do farby. W Zandsens znajduje się także Muzeum Zegarów, które prezentuje historię oraz szeroką kolekcję zegarów z różnych okresów i miejsc. Jest to wyjątkowa atrakcja, która pozwala poznać rozwój technologii pomiaru czasu oraz wpływ zegarów na życie codzienne. Skansen jest łatwo dostępny dla turystów z Amsterdamu. Podróż pociągiem zajmuje około 15 minut, a potem czeka nas jeszcze 10-minutowy spacerek. Kursuje tu także autobus numer 391. Od skansenu wiatraków dzieliło nas 5 km do centrum w Zaandam. Właśnie się w nim znajdujemy. Zaparkowaliśmy na podziemnym parkingu w samym centrum. Jeszcze nie wiemy, ile za niego zapłacimy, bo nie wiemy, jak długo tutaj będziemy. Tuż za mną znajduje się najbardziej znany tutaj hotel, który przyciąga swoim kształtem i budową wszystkich tutaj. Jest najbardziej rozpoznawalnym symbolem tego miasta. A tam dalej jest ratusz i idziemy na spacer teraz. Hotel Intel Zaandam przypomina stos kolorowych, tradycyjnych holenderskich domków. Budynek składa się z 70 różnych fasad w kolorach zielonym, niebieskim i białym, co nawiązuje do tradycyjnej zabudowy tego obszaru. Hotel oferuje nowoczesne wnętrze z elementami nawiązującymi do historii tego regionu. Można tam znaleźć stylowe pokoje inspirowane np. młynami czy produkcją kakao. W hotelu znajduje się także basen, spa, restauracje oraz sale konferencyjne. Dzięki swojej wyjątkowej architekturze hotel stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych budynków w Holandii i często pojawia się na zdjęciach turystów. Jest to także często wybierany hotel przez podróżnych, którzy chcą mieszkać blisko Amsterdamu, ale uniknąć tłoku i wysokich cen w centrum stolicy. Ratusz w Zaandam to nowoczesny, ale jednocześnie nawiązujący do tradycji budynek, który pełni funkcję siedziby władz miasta. Znajduje się w centrum, obok stacji kolejowej i podobnie jak hotel Intel, wyglądem nawiązuje do zielonych domów regionu Zaan. W jego fasadzie można dostrzec różne wzory i style architektoniczne typowe dla holenderskich domów. Ratusz jest siedzibą administracji miasta oraz centrum obsługi mieszkańców. Znajduje się w nim biblioteka oraz różne instytucje miejskie. Zaandam to miasto o fascynującej historii i wyjątkowym klimacie, łączące tradycję z nowoczesnością. Leży nad rzeką Zaan bardzo blisko Amsterdamu, co czyni je popularnym miejscem dla turystów. Zaandam odgrywało kluczową rolę w rewolucji przemysłowej Holandii. Było jednym z pierwszych uprzemysłowionych obszarów Europy. Obecnie to dynamicznie rozwijające się miasto, które przyciąga zarówno turystów, jak i mieszkańców Amsterdamu szukających tańszego miejsca do życia. Za nami dzień spędzony w Zaandam. Udało nam się odwiedzić skansen wiatraków i naprawdę polecamy to miejsce właśnie jako taką niedzielną wycieczkę na fajne spędzenie popołudnia przy ładnej pogodzie. Naprawdę warto się wybrać i zobaczyć takie miejsca. Zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Pa!